Tere, mina olen Rasmus. Tere, mina olen Karmen. Laulu- ja tantsupidu on nagu üks suur talgu tegemine. Alguses on suur õhin ja pärast on väga raske ja lõpus on jälle hästi tore ja saab talgusuppi. Ajast ja aega on eestlased talgutega suuri tegusid teinud. Tule 6. mail ja teeme kõik Eesti laulu- ja tantsuväljakud korda. Pane midagi, töökindad või midagi natukene argisemat kätte ja teeme üheskoos Eestimaa puhtaks. Lähme! Lähme! Aga millal on need piduriided selga võin panna? Ah jaa, üks asi veel. Piduriided pange valmis juba juuni lõpus. Kohtume laulu- ja tantsupeol, praegu kätte kindad. Hakka tööle. Koos me läheme? Koos me tööd teha saame?